Daut wieren Ferien. Un de Jung sajcht to de Ma: "Ma, darf ekj no däm Zirkus?" Un de Ma, dee sajcht to däm, opp soo daut Ferien wieren, aules, dan sajcht dee: "Nä, Jung, du darfst nich no däm Zirkus. Wan jemaunt die seenen well, dee kaun hia no ons Tus komen." Met aundre Wieed, daut hee een groota Payaso wia, ooda daut hee de Zirkus wia, daut hee daut Zentrum wia. Dis Jung, dee wull je hanfoaren, kjikjen, beobachten em Zirkus. Oba de Ma, enne Städ däm ieescht een Argument jäwen, ooda irjent waut to sajen, om däm opptobuen, ooda de Haunt to nämen, om waut Nieet kjanen to lieren, brukt dee eenen Sauz, om dän Jung eent wada dol to schlonen en disem Moment. Met aundre Wieed uk, wie woaren ut dise Zone von ons Komfort, von ons Hus, nich rut. Opp soo waut daut Ferien sent, wie bliewen en ons Läwen. Wan eent wäa von die waut well, dee kjemt hia han, oba du rut wieda nich. Waut Nieet to lieren, nich. Soo best du aus een Payaso, wäa die seenen well, dee kaun hia no Hus komen. Dise Auntwuat von de Ma es en dee Form soo raufbrinjent, daut de Jung veleicht uk nich wieda haft siene Payasadas jemoakt. Daut kaun sennen, daut hee noch mol voll jesajcht haft, ooda uk nich. Maunche Elren nutzen de Jeläajenheit ut, eent een Sauz to sajen, om de Kjinja rauf to brinjen. Met die es et nuscht, ooda aundre kjennen hia aunkomen, du brukst nich waut Nieet kjanen lieren, sie doch nich soo nieschierich, brukst nich waut Nieet lieren, wie haben daut aul soo fein. Waut sent de Auntwuaden? Best du bereit, emma de Welt verwajch to brinjen? Ooda sent emma, wan jemaunt eene Froag deit, dän rauf to brinjen? Eenje haben de Aunjewanheit met een Partner, soo es daut. Dee haben de Aunjewanheit met Gott, soo. Wan Gott mol eent soo aunpottat, dan em Senn Auntwuat jäwen, daut Gott je nich saul fuaz froagen. Wan soo väl dicht bie, wudd ekj nich wellen bie Gott sennen. Wan Gott waut well, dee kaun no mie komen, oba ekj rutgonen wieda, soo es daut, na, daut erlaubt mien System nich, wiels ekj hab daut hia soo fein aules toop, un dee kaun hia kjikjen komen, woo daut deit. Un wan Gott nich bereit es, hia waut to doonen, dan sie ekj nich bereit, rut to gonen. Daut, waut de Bibel doa äwa sajcht, daut woa ekj leewa nich doonen. Een Bereich jeft daut, wua du veleicht en de Famielje de Aunjewanheit, bitte nich froagen, bitte nich waut Nieet lieren. De Bibel sajcht ons en Efeesa Kapitel 6, Varsch 4 foljendet: Jie Vodasch, jie Elren, doot june Kjinja nich toom Zorn reizen, väl mea doot dän en Disziplin brinjen un daut dee kjennen dän christlichen Gloowen kjanen lieren. De Elren haben eene Oppgow, de Kjinja nich toom Zorn to reizen, nich dän seenen soo auntonerkjen, daut de Auntwuat dän fuaz doll moaken deit, sonda daut dee kjennen een diszipliniertet Läwen läwen. Daut bediet met Jrenzen, wan Jo es een Jo, es een Nä, es een Nä. Un dee lieren eefach, hia es, dit es een diszipliniertet Läwen, oba hia es daut Hock. Oba uk de Elren haben de Oppgow, daut de Kjinja kjennen dän christlichen Gloowen kjanen lieren, daut see Gott kjennen kjanen lieren. Daut es eene Oppgow, waut nich mau von de Jemeent bloos es, sonda von de Elren. Un maunche haben daut dan, een Papa sajcht dan, daut es de Fru äare Oppgow, wiels de Fru es een bät dichta bie Gott, ekj sie hia en eene aundre Welt. Un ekj woa mie nich von mien Stolz rauf, daut ekj dän Jung toom Biespel bäden lia ooda Bibel läsen. Ekj kjan daut nich, soo es daut. Un wan ekj waut nich kjan, Telefon wudd ekj kjanen lieren, wan ekj daut uk nich waut jekjant hab. Oba waut Nieet em Jeistlichen, daut woa ekj nich kjanen lieren. Opp waut de Bibel sajcht, oba een Telefon es soo väl wichtja aus däm Jung eent waut to lieren, ekj sie nich bereit, waut Nieet kjanen to lieren. Woo es daut em Bereich von niee Sachen kjanen to lieren? Best du bereit, uk waut eent waut to endren, wan du daut nich soo jekjant hast? Soo väle Sachen kjan wie nich. Von ieescht emol kjan ekj nich Auto foaren, veleicht aum Boagen, ooda nich Telefon brucken un maun lieet daut kjanen. Un soo es daut, kjenn wie uk lieren, wan ekj nich jelieet hab, goode Dinja to sajen toom Näakjsten, wan ekj daut kjanen lieren. Best du bereit, enne Famielje soo to auntwuaden, daut daut verwajch brinjt un nich, daut de Famielje emma daut Zentrum es un Egoismus? Lia wie soo omtogonen, daut wie bereit sent, uk verwajch to komen, aules waut oppbuen deit un waut verwajch brinjt, un nich soone Auntwuat aus dise Ma fa däm Jung toom raufschlonen.